Kidam tang jang mi poni phai ner kebarni lakhain kora ke thom bokajan MSC constituency ang kanga pharman BJP a song atum pendami kilik kapache thang radamai pimate election rally kapaman pon BJP Bokajan Mondal Committee atum chepathir pipon se Bokajan Sports Association pathwa klamalong anerlo por phai hinia por Bokajan MSC Madhuria Dhekial Phukon pen kachepahem phupona mailong aluhi sarpo man pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Chitongdun Mayalong BJP MP candidate Amar Singh Tiso MLA Deputy Speaker Dr. Numal Momin MP Horen Singh Be EM Surjo Rongphar MSC Kadom Terang Piatum Chitongdun Lasun Thak Thaksi Arnikang Sam Por Phai ke Thomra Mini Thongke Papor Lakhain Korai Si Borjan MSC constituency ang Kanga Pharman HDP Mirjeng ME School Pathwa Klamalong Kilik Kepachi Thangmati Vote Kerek Arada Maipi Paman Ponlo Kachitongdun alihi atum pen rada thingno BJP pen kachitoiduna bangphu Amar Singh Tiso phan MP ang hoi bahai si parliament along chitoidunang ko alang li si parliament along ilitum Karbi Anglong na pen di mahasau along ri hinnia pharman kinangji anta nangwan pipopasi ningji Lapenan parta RG Kiding Kloi pen Karbi arat ke mangason hemprek sitami chingwai chingsai dunpo Alang lihin pensi un an pen radawar sai ke long nang chia son ke do an ison penison papling un pupusi ning jepon. Yang chini bang suri trok si arm dake buka bakai tak kompit. Tapi dak buka jalan ke nak macam lo pinje. Ye tumke gari gura tak itu. Mon sita pinje dah macam teklong lo bang suri kep si arm tak pinje. Dak bang. Nasi tiga tang a candidate ke doan a candidate da pin nang join le ke dam tang ke mudhurjo da 13000 da secret thom ke hai po aben amar ni party bange suri chok si pe na pat si hai po aben bha tum suri si lesson ke hai po ke doan a candidate tame pini BJP along sinang chok Lapen Assam Sarkar pen ke ongdung ason awar sai sitami non radatum longpon bomlo lapen longbom jilang kadu kawe kaching thor asonamu anke Karbi Anglong Autonomous Council pensi claim dam pon bomlo lasi BJP aphan ke ongdunga vote pen jok pen pahai pa meji aphan chuningri padopon lapen ke Assam along chota kali North East along chota kali Indian mong number 1 na percentage ilitum se paduk na ni alaman ke ilitum nona bangke ke haya bangke ilitum BJP si ilitum high convect po. Bangso mayalong Bokajan along bang surihini so se lapen Borjan along bang surihini ra bang pharopo so se armu chitongdun amai RDP dun si mesen pen mai pichun ponlo. Bokajan benananterang Karbi Anglong live.